Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. I Awang Riame ne namai kezingkeu hezie 30, tingkum 2023 ba mai ting hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai dei ra de lei. Pakistan kedei ge hezat dilangme bau Muslimme ne ai Christianme zai Hindume mpuimi ramme je nîm lu ze penui nâu hangge lube pangkarme chuna KBB ze la lei ze kacheu lei. Zai Greek City Time ne ma nsa pau gabe chai sui ze ai Pakistan kedei ge Muslimme hezat dilangme bau zene Christianme zai Hindume mpuimi ramme je nîm lu ze kidnap tew lu ze penui nâu hangge lu kacheube province ramme ze Sindh province zai Punjab ge ze kie lang lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei ge ze Hindume zai Christianme herasieme bau ze pe bau chambe ziegene zai Muslimme hezatme ne pe bau kie ze duiwangbe country changbe ziegene ai Pakistan kedei ge kedeirei mi ngau hangge Muslimme hezatme bau ze ziemmename mi ngau hangge ze ngaupui makme zai lungpui makme gumbe changbe ziegene zaine civil societyme ne ai Christian Hindu mpuimi ram ze Muslimme ne penui nâu hang chichi ne lube lam ge zuapat ze protest tew ze bam leuse du mâ pe gie ga rabe chang di zai human rightme dage pau gai leuse du mâ pe gie ga ra chang dibe ziegene mâ du tewpat lak lei ze kacheu lei. Zaine tat tibe tingkum kum 2022 nduikeu ge Human Right Day kahengibe mai ge zai peting chitau gaibe mai ge ma nsa lia gai ze tat tibe tingkum kum 2019 gene kum 2022 riâ kechangbe Pakistan kedei ge Muslimme hezat dilangme bau zene Christianme zai Hindume mpuimi ramme je nîm zai chirunne mak ze gedui zai nchichi ne penui nâu hangge lu kacheube case ramme ze haî riâ pat lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan state ge aigumbe kakleube case ramme pat kangkiebe ze Punjab state Pakistan gene pat ngkie lang lei ze kacheu lei. Pakistan Punjab state ge ze 86% aigumbe case pat lei ze acheu zai Sindh province ge ze 11% zai Islamabad ge 2% zai Khyber Pakhtunkhwa ge 1% kagene Balochistan ga aigumbe case chuna riâ pat merei lei ze sa lei. Zaine India kedei ge Indian Army sipaime ne penui gu chamchei ze satellite GSAT-7B bam ra hangge teleu ra contract pei gai ne lei ze acheu lei. Zai Indian Army sipaime gu satellite chamchei ze bam ra hangge GSAT-7B teleu ra hangge chuna contract pei gaibe ze wang de rabe tingkum kum 2016 kum dezaine tewluai gu de lei ze kacheu de lei. Zaine India gu government ne ai Indian Army sipaime gu satellite chamchei ze GSAT-7B bam ra hangge teleu ra New Space India Limited, NSIL benai Commercial Arm of Indian Space Research Organisation, ISRO me je teleu ra contract pei gaibe ze crore 300 riâ lei ze kacheu lei. Zaine Hindustan Time ne ma nsa pau gaibe chai sui ze chuna riâ chang ze India kedei ge Indian Army sipaime, hedui henei Navy sipaime zai neilimbe kakereime sipai Air Forceme gu chuna riâ chang ze satellite chamchei ze bambe garei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penui hangge satellite chamchei ze tingkum 2026 kum ge bam du de lei ze sa lei. Zaine India kedei gu Election Commissions of India ne sa ze, henaikum tingkum kum 2023 Karnataka State ge Karnataka Assembly election bam rabe ze wang dai rabe kepeikeu hezie 10 tingkum 2023 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine election bambe ge vote kailoi gai ze Karnataka State ge chaukiangna ne chu mei zai chau ne ngampat mei kacheube vote sei ze lia dai rabe mai ze kepeikeu hezie 13 tingkum 2023 mai dezaine lia dai gu lei ze sa lei. Zaine Ukrainian Air Forceme ne Ukrainian kedei ge Russiame ne Iranianme ne teleupatbe drone camera kai lu zai bomb pung lu ze limperobe tat tibe dam mai ge Ukrainian Air Force sipaime ne Russiame gu 12 kapkeu ni de lei ze kacheu lei. Zaine Russia sipaime ne Ukrainian sipaime je peu ze nggi ra hangge Iranianme gu drone limrobe pelane tew ze 13 mpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chi 13 Iranianme ne teleupatbe Russia sipaime ne drone mpat kaibe ge Shahed 136 benai 131 kamikaze drone mpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Ukrainian Air Defenceme ne 12 Russiame gu Iranianme ne teleupatbe drone â kapkeu ni kane kat ka kapkeu lak ta lei ze kacheu lei. Zaine Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze chuna Russia sipaime nai Ukrainian sipaime Ukrainian Bakhmut City kacheube bam ge nggi ze pecheupe ze bambe ge Russia sipaime ne chi Bakhmut City ge ze Ukrainian sipaime je ngampat lu na Ukrainian gu Volodymyr Zelensky ne Russiame je deseibe tew ra compromise tew ra hangge mpau gu lei ze kacheu lei. Zaine Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne China kedei gu President Xi Jinping je Ukrainian kedei lokat ra ngkia wang gai ra hangge du kû gai de lei ze kacheu lei. Zaine Germany kedeime ne Russiame je nggi ra hangge Ukrainian sipaime hangge herei gari penui kangngabe tew ze Leopard 2 tank kacheube pelane tew ze 18 peichang lei ze kacheu lei. Zai Berlin ne sa ze Ukrainianme hangge Germanyme ne ai Leopard 2 tank herei gari kangngabe ze Ukrainian gu border heramrai taige Ukrainian capital city Kyiv me dage pei gai de lei ze sa lei. Zaine Germany kedeime ne henai kum tingkum kum 2023 keri keu ge Ukrainianme hangge Russiame je herei tew ra herei gari Leopard 2 tank pei ra hangge henai kum tingkum kum 2023 ge kam gaibe ze pelane tew ze 100 peichang ra kam gai lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze penui ne kangngabe lunei ze kanang nangbe ge du nga gu lei ze cheu. Zaine Ukrainian sipaime je ai Leopard 2 tank herei gari kerei rabe tak kap rabe tak ramme ze du ketei gu lei ze kacheu lei. Zaine India kedei gu hetu ramme ki dilangbe Supreme Court ne Indiaram centreme je India kedei ge Christianme herasieme je kanggime zai tewkakeleume je kesabe pei ra strict action lu ra hangge case file tew gai ra rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine aipau lam ge Indiaram gu hetu ramme ki dilangbe Supreme Court ge besuitewme zai samramme Chief Justice of India DY Chandrachud zai Justice PS Narasimha zai JB Pardiwala aime bau ne Union Ministry of Home Affairs, MHAme je India kedei ge Christianme herasieme je nggi ze deikakeleume je nîm ra hangge zai action lu ra case file tew gai ra rang gai lei ze kacheu lei. Zaine ndanai tingkak ge Syria kedei benai Turkey kedei ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe gene heki building kedi kedibe kaukeu ze ziemmename gekie ze chai ra hangge changbe ze heki kateleume contractorme ne hegei road kelei ge ze gari pi gune kaibeibe ziegene heki ze bakeu ra hangge chang kau lei ze sa lei. Zaine Turkey kedei ge ai getei ka'nchibe wangbe gene heki ramme kedi kedibe bakeu ze ziemmename ramme gekie ze chai dibe ziegene penui lung gai lak ze sipaime ramme ne ai contractorme heki kateleume ramme je gekie ze nîm wang ze heki ndaiki ge bakeu di mei chi contractorme leine ze nîm wang lu ze penui ne chi heki kateleube ge kaibe gari pi gu ze du kai mpam gai ze penui hangge herau su gai lu ze mina hangkat hangkat ze kapchat ni de lei ze sa lei. Zai chige contractor heki bakeube ge contractorme leine ze Turkey sipaime ne kapchat kam ni de lei ze sa lei. Aigene namai kezingkeu hezie 30 tingkum 2023 bamai ting hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.